Txais kev nyiaj na. Pom wb no ces txhawb nqa wb thiab na. Hnub no peb tuaj thaij nkauj na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws txhua tus na. Hnub no ces peb rov tau ua si hauv Lais Tsau dua na. Peb tuaj txog hauv Lais Tsau no peb so qhov no ib pliag peb ncig ua si tej no thiab tsis paub tias tseem mus ncig rau qhov twg thiab na. Sawv daws raws peb qab mus saib seb peb mus ua si rau thaj chaw twg thiab thaj chaw twg na yom. Ib zaug no tuaj txog no ces ob niag no tseem los mus tham khaub piab no yom, tham khaub piab thiab ces so qhov no. Txog qhov no pom zoo nkauj kawg na. Nyob rau hauv no yog pas dej xwb na. Nkaus li muaj peb lub pas dej los tsis yog na yom. Ib pliag peb mam li mus ncig rau hauv seb yog pas dej los yog dab tsi na. Lub ntawm no ces yog pas dej ntag tiam sis mas tseem tshuav ob lub nyob rau puag pem, yog tsis paub xyov yog pas dej los yog dab tsi. Zoo nkauj kawg, nyob rau niam no mas teb chaws vam meej tiag tiag. Tuaj txog tej no mas zoo nkauj kawg tsis xav rov mus tsev, mus nyob pem toj siab ces tsis pom tej chaw zoo nkauj no li. Nyob pem toj siab ces nyob nrog me kab me noog quaj xwb na. Tuaj txog tej no ces hnov me suab tsheb nrov xwb, hnov suab tsheb nrov xwb tsis hnov me kab me noog quaj. Ib zaug no ob tug tab tom thaij nkauj tod na, tab tom xyaum thaij nkauj yom. Peb ces kuj tsis muaj chaw kaw nkauj thiab yom, peb tsis muaj chaw kaw nkauj thiab ces peb tsis muaj txhua yam txaus coj los kaw nkauj ces peb kaw tsis tau zoo na yom. Peb tsuas yog lam xyaum lam kaw thaij ua si xwb. Peb kuj siv xov tooj coj los thaij xwb yom, peb kuj tsis muaj ub no tej coj los thaij ces peb siv xov tooj coj los thaij nkauj ua si xwb na. Ob niag nqa ob niag hnav, ob niag hnav nyiaj ub. Ib zaug no peb yuav nce ntawm no saud na, peb yuav nce mus theem saum toj saud seb muaj dab tsi saud. Pom tab nyob tim kev ces ntsia tsis pom saud, ntsia tsis pom saud, ib zaug peb yuav mus ntawm no saud seb puas pom na. Ib zaug no nce tuaj txog lub thib peb, theem thib peb na. Theem thib peb los yog tib lub pas dej nkaus thiab xwb na yom. Nce tuaj txog theem thib peb los ib lub pas dej thiab xwb. Lub pas dej no loj dua ob lub hauv na. Loj dua ob lub sab hauv na. Ntawm no lawv ua ob tug zaj, lawv txaug, muab pob zeb txaug ob tug zaj nyob rau cov theem tawv no, cov theem tawv nqes puag saud los, tsis paub xyov puag saud yog muaj dab tsi thiab. Pob zeb xwb los lawv muab txaug tau ob tug zaj loj heev. Cov no ua zaj txwv zaj laug yom. Peb los noj fawm na, peb mus ua si los tav su peb los noj fawm na. Peb noj fawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mus sab tsav fawm los zaub nyoos. Liaj no mas twb yuav txog ib teev tuaj, tab tshaj. Mus thaij nkauj txog tav no ib zaug thiaj tau noj su na. Ib tais no 20 txheeb. Ib yam saib plab yav tseem qab nws. Lawv peb noj feeb os, noj fawm os. Muaj txhua nrho li na, muaj txhua nrho ob peb yam na, muaj kua txob qhuav, kua txob qaub, muaj xub los yog muaj xub los, muaj tais no ne, tais no ces peb hu tias kua ntses lwj no yog tais kua ntses lwj na. Kua ntses lwj no qab thiab os. Qab heev, dawb paug no xwb, ib tais no 20 txheeb. Muaj cov zaub nyoos ne. Yuav noj ib co, tsis noj pom neb noj qab dhau. Qab heev, kub kawg. Sov thiab mas tso kua txob ntau ntsim kawg. Tshaib plab kawg, tshaib plab kawg, noj tag ib tais 20 txheeb, loj heev, lub phaj no loj heev, noj tag kiag plab loj kawg kiag. Tais tom peb tsis nplua nuj peb noj loj dhau, pom no noj tag du lug tiag. Hnub no ib hnub tshaib plab kawg, noj ntau heev. Nej puas noj swm mus tag si os? Mus lub tag du lug tshuav kiag qhov me xwb, tshuav kiag txog. Tsam no li no xwb. Mus haus quaj.